Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Azila Nur Alisa, kelas 5 Usman, SD Islam Al-Azhar 28 Solo Baru. Kali ini saya akan mencontohkan cara membuat minuman dari tanaman obat-obatan yang bermanfaat untuk mengobati flu dan batuk pada anak-anak. Yuk kita lihat bahan-bahannya. 20 gram jahe yang diiris, 2 siung bawang putih yang diiris, daun pandan yang dipotong 10 cm 2 lembar, setengah jeruk lemon, 1,5 sendok makan madu, dan segelas air putih. Yuk kita lihat cara pembuatannya. Setelah air mendidih, masukkan jahe, bawang, dan 2 daun pandan. Lalu tunggu selama 10 menit. Setelah disaring, masukkan perasan jeruk lemon. Lalu masukkan 1,5 sendok madu. Lalu aduk hingga merata. Minuman siap untuk disajikan. Demikian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.